Bon, mi ta akinan dor mi tambe ta na mi un ambtenaar. Mi a bini pa sostené nos koleganan i vooral nos penshonadonan. I siman pasá nos a tuma un posishon den raad kaminda nos tur nuebe miembro manda bisa ku lokual ku ta pasando no por i awe a ser entregá un karta kaminda ku ta pone bon kla ta kiko ta lokual ku ta pensamentu di pueblo boneriano. Ban spera ku esaki lo wòrdu atendé mas pronto posibel ku no tin mester di mishi ku e laat mi bisa e parti di penshonadonan aki pasobra nos ta kere ku awor si nos ta yega na un punto ku nos komo laat mi bisa bonerianonan tin ku lucha sigui lucha pa nos derecho. Ta esei nos komo UPB bin ta bisa masha dia ku nos ta kontentu ku nos ta parti di Hulanda pero nos mester pone kosnan règt. Anto ta esei nos ta boga p'e i ban wak ku tur hende bo por komprondé tambe nos pensamentu i ban lanta huntu positivamente anto pa asina mustra Hulanda ku lokual nan ku nan ke bini kuné ku no ta asina asina nan ta wòrdu ingevoerd pero ku nos tin ku atendé kosnan na bienestar general pa asina ku nos di bèrdat por sigui biba trankil riba e dushi lugá aki. Dado kaso si Hulanda baria e punto aki for di mesa no ta bai oumentá nada, no ta bai tin nada ta bai pasa ku e fondo di penshon ku penshon e ta keda meskos, ami ta bai bringa tòg pa wak si por logra haña ku forsa retroaktivo bèk e indeksashon ku mester a tuma lugá for di dies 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 pa loke ta e penshon pa kada siudadano ku tin derecho riba dje. Claro, di parti UPB nos lo sigui lucha pasobra tanten nos a bisa, tanten cu nos no logra e locualnan cu a ser primiti na nos, nos no no para ketu. Nos t'ey pa lucha pa nos derecho. Ke bende t'esey mi nos ta keda para riba, nos ta lucha pa nos derecho y nos lo atende tambe cu Hulanda den forma aki y ban spera cu e gobierno nobo cu ta bay bini na Hulanda cu nos por tin mas forsa cu asina ki nos por logra e locualnan cu nos ke pa Boneiru.